ryokuboria na kunengia ekerenka cy'ugukwana igo bono umurubiri bw'ike umbu igo gucyo kwari bagariya ryokuboria kuryeria na kunengia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba naritayire okorera rasitaye engiya gosende. And you see what you do what you're going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchabo tuko asugu chekomerana na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkurubusi na kenyengima ena hoteli ekero musani abrani kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agota binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwenjerani yao ominyoke gwebyo obubona tiritariki umurobiryo weke umbu aseto kunengia na kumanyikirenga kiremambia yamatuku yiwike guchakira Jumatatu goika ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli ritukuri yao ase obwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro nobotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriari ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosali tukuriao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mongo torora korwa sinsemo chama chingumba anonsi simole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkiriye imeya Ndizi TV umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bwike gusiye nige gokuboria kujyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikirwibere nemero ngebere naibere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television wanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byigoromono asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atabo no moyombosa lakini mondo to basembirinya saye ari mutundito
kuri chomberi yatigere naye gorwari enchibona ndwari turi kwemanya elibona na nkubwena yani nali kogenda on kero monto asense yiga tomenyate oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumuruberio onayeteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amangana ao nayaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke komnisano chiamogaso obolemi nobonda nomuro buryo bw'ogwesemya na kwemanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanikiriye nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere lyakonye tutayenda omutimo kontwa gotebingo cyo tuli no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho muligere lyabona tiganda koira mpaka situgo chigwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bona akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikoli oboko obu toba segoska obolemi nobunda kire Jumatato ensege munene su yamaragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na ibere nechidege kikumra isano aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya niga setting kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news yabona digeri bona ibintu akai nondo chomurubya kabisa gwechingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke yakona so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye omwanjo ndigeti kurwabo gane to gonzoja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleto chingero amona mangana mange igano bwanzu bore bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzu borobi ai yakiwata bati Ndizi TV news aya soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV news abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV news aigano Ndizi TV news obwansu vomugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Na ndo mintone tigangiriri birebi asemambi yabono gukwarigania sumurubiri ubukamona Nyasaye asige pindi geito kyumurubiri wo Ndizi TV. Na bayalenge buya ngiriri bagiria singencho yo kobokia asebirebiya nelingana li Nyasaye na nyuma ntara chiko somalingana asebirebi tikansabe asiriyetali Yesu monebwe miganda tato na ino muya kwanganjire ko bamona abantu base mambi ya sembeo kabono ngukwana mona baro butatone na asabiro muiko muya unyare goiko tokwanere ili Nyasaye ngana li alisoime ituna lito burabu imyama ngezo Kristo nasabira kwegena. Tigangwane semambi yabono nga omonene Nyasaye no beiro muya nande otwanchire twabokira sebirebiga tali asuwanja wa itukuri nasinje wanja kwa Nyasaye mali etana nguru kwa Apostle Edwin kwa sekretari ya Semane Pentecost International Faith Ministry ere stage mi walige naiga kokuru nyangongo wocha woja jogo anyora bande bakombolia ngomo pastor stage mi waneli amate ya sunekaya ya bosonga iga no turanga tukunya ko musasi mu Nyasaye tiga nyale kole talinga le Nyasaye sebire bienge asebire biga tojo soma samariko asegetabu kiaba Korinto ni mentera asegetabu kemerengani asingencho yugota komanyalinga neli yake elinya sanya la otomenda chinguru gutara silinga neli segetabu kiaba Korinto yeli tangani mo 13 malikao tebanga digerenga kiaga tebanga chinguru sio musaraba na kiringana lyo musaraba n'obuliri asabu bagushira kole ndase tole intwe abatu abeire togotoliwa nigolire chinguru kya Nyasaye na kineri kire nisali obongaini bwabangaini na okomanya kwabamanya wabamanyi ni nkwange ngayaro omungaini ngayale omworokya bwa maliko ngayale oyo kwamerania na mangane nseye ine Nyasaye ta kole tobo ngaini bwenseye kobobo liri ekyagera asobo ngaini bwaye Nyasaye karubelia nga ensete konyara komomanya asenchira yobo ngaini agancha kobatoria aba mwegenete asobo liri bwelingana lyokorandiwa. Abayahudi nigo bakona koboria barore ebikone na abagiriki bakorigia obungaini korende intwe nigo tokomorandia Kristo oyo bambetu asaba Yahudi neke gocha na asaba nto bebisaku noboliri kore na asabo barangeretiwe abayahudi na abagiriki bonsi Kristo nere chinguru kya Nyasaye na obungaini bwa Nyasaye oyo mintone asemambi yabono ndatiko kwana igoro elingana le Nyasaye ingana le Nyasaye nalyo Nyasaye ingana le Nyasaye nalyo Yesu oyo orogetiwa sengenjo yebe bya mwanya bantu na tiango tebya semambi yabona malika ya Paula okwananga ingana lyo musaraba noboliri asebire binge nonya samariko nonya sebyale bya maega twabire tokuri tokorora abantu abange bakoma minja nelingana lya Nyasaye na sengenjo yake na sengenjo Nyasaye ito eno moika na intu na mwanya bantu nigo toishirie igatobwa temebere at the same time nigo tobwa tomoika oyoro mubekano Nyasaye kolenda sengenjo mwanya bantu abetega komocha omoiko Nyasaye gayatanana koruase mwanya bantu bagatigara kale no moikoye no moberoye nagatwara obungaini bwayo mitone nakikiagerera oiga abantu abange anneko kenda basomete babwate chibesa anneko kenda babwate obonda kabakwigwa lingana le Nyasaye nigo bakolishereria asengenjo yake
barobo babwatanira monense mibere yabo yabwatanire amono bongaini bwansa Yakobo liga okwana sigetabu kya Yakobo 3:19 utirimuka obongaini bwense namono bongaini bwanyasai na obongaini bwense amangana labangete akorese obongaini bwense bunabakoleka no mitone lingana nyasali yarandiwe bantu batebwe igoro ya Kristo nakiyesa chire egeranyane koboria mwanya bantu kwenda bantu bashiri lingana nyasai nasenge ncho soma kwabo nasenge ncho kwenyala kwabo bachaire lingana nyasai Paulo akalikali rube lyago tebye bakorinto ngalingana ne nyasai noboliri asaba ntabu bawo chikoshira yo mitone bwatebuya tigire lingana eli ngamonto ndebyensipi okuigwa lingana lya nyasai olichaya omonto yo omwelio eno goshira yo mitone ligali loboliri ase bali bawo chikoshira bantombale bamwanjire Kristo banyori otore wa Kristo amalika mana gotega Paulo mana gotega wa Korinto nga linganeli ligolire chingu cha Nyasaye asesemo yabo yo mitone notagete chingu cha Nyasaye notagete chingu cha Nyasaye yo mitone kontagete ngobolinga gesa wachite kanisa emyake yonsi pi no wateringana lya Nyasaye me yao abantu abange bakoende kanisa basomero lingana baigwalingana elyo baimokie biro bago kabatenga lakini kabako na nyumba mwabo tibabwati biro byosoa na kutula lingana lya Nyasaye egere basome lirikeli Paulo agotebanga korinda se bali batoriwe montonde byensi byoncho iro chinjira chaye otware osemele ase Nyasaye lingana lya Nyasaye ne chinguru cha Nyasaye lingana lya Nyasaye nokobwa kwa Nyasaye yani amangana ya magendero sto koranza omonene gabi korete ko boliri ekera bi ko boliri asenge njo obuma bwa manyabantu atoriwe malikama otebaiga nina baro abanda abonsi lakini Paulo mana otebaiga kolende Paulo mana oteba na kolende intwe nigo tokorande Kristo oyo bambe twasaba Yahudi neke gocha na saba ndo bibisa kuno boliri igase sembo yaba Yahudi na kema liga ukona sitabu kya Yohana ya 11 uchagale 11 nga ngacha saba abane bakanyanga abantu barenga abanyasaye negesa kukia abaisiraeli egina kikiarenga abantu banyasaye na bunyasaye chorete kolende kero yesa chigocha abayahudi aba bagatenna maminchanere bakabeke gocha asenge njo gotoleka kolende abalikama otebanga Paulo otebanga kolende abayahudi neke gocha na saba ntobe bisaku noboliri abantu bebisaku n'abanyabibe bantu bebisaku n'abanyabibe abantu bakorobonyaka abaiti abarogi abanyamesira abanyanabi bantu bonse bakorobobe ise eliyobeli abuna abantu bebisaku bantu bataramanyora Yesu abuna abantu bebisaku kolende bali bamwegende Yesu Kristo asoire ime yabo nigo bakorokwa abana banyasaye yo minto bwatalingana yelibuya bali bonse bamwegende Kristo Yesu bamwaliganirie asoire ime ekigoro kyabo abaonchoire bagwekane Yesu abuna bwabana banyasaye bali kama otebanga kolenda asabu barangeretiwe yo mintone mbale barangeretiwe koikalero ya Nyasaye nigagenderete kurangeria abantu nakikyagerera ntomire asemambi yabono ongeira manganaya nigatage tonjoke elyo lingana lya Nyasaye lingana lyaye linyole libaga linyale ugotoria nekoria gotoririe otwale chinguru cha Nyasaye malika matabanga kolenda sabo barangeretiwe abayahudi
na abagiriki bonsi Kristo nere chinguru cha Nyasaye nabo ngaini bwa Nyasaye korenda asabu barangeretiwe Yesu Kristo no ngaini asebali na nere chinguru cha Nyasaye no tagete chinguru cha Nyasaye mintone kwarangeriwe na kinatomirwe egerengo tabia manganaya iliyo mwana Nyasaye anyale okora yaramaya yo mitone tiangura sietabukia emerengani isa togo so maisano na ibiri amarikoni gaote baiga to maisa wekora omungaini asenkoro okorora kwa omonyene moiro ko monene na bwa atanene kurwa samabe to maisa wekora omungaini asokora kwa ebiko monyene moiro ko monene na bwa atanene kurwa samabe yo mintone kindige to kwa sebono iga takwero ko mongaini to iwaringana le Nyasaye iwaringana le Nyasaye atanene kurwa sokoro kobe ilio no monyo le Nyasaye niringana le Nyasaye nditwale chinguru aso mabwao asiri etalia Yesu piamono ne biamono senjo botegeri obuya Nyasaye tiago senye ekera uchikoligere linganeri na kulibeka ime yao egeri kogo toliga kwa Nyasaye otora gosemeria ingakio moelio tonyale komo chira Nyasaye togenda iguru tumusasime wigagare na kare biamono ne biamono asamarie tana nguru kwa Apostle Edwin kiriago Nyamera gongura rindekasa yake the semana Pentecostal International Faith Ministry eregetare rige naiga on your way to Jogo kaorenjira kwa Jogo koja Busongo town no ndaria ase angene buru ase pulu erensemo iga ka woshire no ngokorera obokoreri obukenya sago senie na ndakomente chinguru na boyane ngibuya nyale okoi namba ya yesimya singencho andeke okenda buraga nie konyora linganeri asubwagale konyora amasabo na mono bubanire bintu binde tiangwane inambe ya yesimire 07 28 74 77 93 tiangirorere 07 28 74 77 93 kora ake na tusaba monaye tiansaba monaye senjo okora elio mone Nyasaye witasiringaneri na ayoboriwe onyoro guturiwa kwa Nyasaye teba nyuma ya no mone Nyasaye na achira asore na asabire gutoreka aso kwegena ntinye kurwa sigetabu kya makweli likeri etariane asigetabu kyoguma lero iga na egendi nga na atorekire aso gutoreka kwao mbuya mono na ndembya mono imya manja Yesu Kristo lazima kwegena tiansabe amonaye tata siri taria Yesu Kristo nabikonya kaneme ikanero eri mamincha etange tabanto bao nabikonya no mugani bwense emborao obumanyi bwense emborao Nyasaye kwetasi chingu chao Nyasaye na sikire mekeyo omwana abantu bawo etazingana lyao tiwo tolega kwa weke Nyasaye no bwabo toli abantu bawo bagweni Nyasaye bakonyi kurose mechano yabo asenja Nyasaye ito pia mnasenjo wakolire imyamanga Yesu Kristo na sabire na kwegena pia mono na ndimbia mono yomitone tenya sago senye tole mambengi ya amen. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asika kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi.
burigereria bwe television ya Ndizi TV bono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanjumurira ndonze asoberete nande ne mambingi alitugoneria Jumatatu ekero cy'itariki 2 mutenyine yo gatano mwaka 2022 kerango kware na sumuru bw'Ensakia nande litugera Jumatatu katwa cyakire ikende nekero yarenge re weekend yarenge all day yabwatemero berie menge kuritugure ichuma litugere Jumamosi lituko ligoro kero yarenge litugure yare bade kunira ndero twasoire ikende ngia togochaka yabene no yobokendo bore iskabu kurende nyasawo twanjiri tujaka litukeria senchira yabene tokumakira mbia mono nanje kukware na sumuru bw'Ensakia anerekero kwanyora amarandia nabukana nyasaye ekero mu pastor nyarega gotogo sembe no gosegeta kera tosomeringana lya monene nanda tutabiri na goikatonya to komo otegemea nyasaye kyanere bungu gitu nande nero mu bwitu nande ngiri bagelia bene kukwalgania asomoro bw'Ensakia kuruboni ga goikachinse to ochiabona mambia ndo cia soberede gwata kabamo na into to sukekiaru suka ni goreterwe amange kokonyora nanko sukore kuri nyumba mwa nkwendo rase ekebao kya kirituko abogoso asensemeli ya mitandao nsemo ya Facebook otonyora Ndizi TV News boga sensemeli ya YouTube na bogotonyora Ndizi TV News na bogoto tweet @Ndizi TV News na bogoto tomera kerengeri kya ototenga kyotorigiredi nga YouTube atete korunga kimerobeli Ensakia kugochira bona mapping ki weekend yao yarengi nani akigwacha kire elituko lya senjera ya bene gogenda sensemeli mitandao tubwati kenda kutubwatia asensemba ya Facebook Ndizi TV News asensemeli ya YouTube na bogotonyora Ndizi TV News emalieta yo nigokori kamalieta tato kwalika Ndizi TV News kero ise kuri kabiruri ke Ndizi TV yo kanigoko enda sorwa nanjinda ityo so asorwa kyaro so asorwa tokonyora merobeli ye elituko lya regoso alia olike Ndizi TV News karwa lige Ndizi TV News abu no gotonyora ende twamaya kumanyanga ki ogende kubwati merobeli ito ya bene ona kwalianeri asenjira ya bene na mange twakwariganire koru bono mambia mange litugire mande botambe nigo tugitwa kwanira iguru ngaguseka twaja kirumbo bw'Ensakia ngera tutwarigiria magaseti twarigire narali airoborito litukoria rero boigo tubwata mangana maiya buna akorekana dikuru litukuri goro goikaboni gabo igo tubwata magana ase studio gatujutwa kwanira siasa na magendero lituko ria rero kero siasa katutugarte matuka makega ngemie yemo kujya sobojorio bonne bumwako igo bojo korekana kitariki kianda mutinyo batano gatatu mwako igo mwanchu muri nande do kunyurina kuza awards injigendete bone katutugarte matuka atano nomo umurobiri nyargo koera ribwe kyombegeria communication authority tokotebina nabogotomeria theri kuza gojiase nambe yemo isano nemo enoti yemo irindo nyarko gwakirita seni kyao kya Ndizi TV ekura bunegeta seni kiribwa njete kyaro mwanyo muri ni maitena nonje tegeta seni kyao kya Ndizi TV gobono igenda alia asokoli SMS ulikirieta kuza karwa likirieta kuza onyarko tuma ujumbe iyo gochi se 1 yemo isano nemo enoti eyemo otome uchumbe iyo egoji eyemo isano nemo enoti eyemo elina maboli narabwane nabogi kaonya roko boli guna geteseni kibwanchete ase roko se free to air channel ne bwanchete wandali uri Ndizi TV karukwa likirego watu akeire ekura yao mwanchu muri kero turabwe na igo kwabwire nabo kero nabo libaga nabo totomera uchumbe yawo gwetera senambira se skin
abo tutainaena gwakire ekura igo twakire ekura yao Ndizi TV nero obwansu bomagusimbia mono asibari basoire ime y'umuroberi tukuria Jumatatu kitariki 2 na naote umutenyino yo gatano kamwaka wendete kuminyoka mono nara wadana Isabella Nyambeka then count me in out there nigari kurujinse majidi chia kisi mirimani out there no soire ime yumuroberio bwensa kibu ya kabisa Clifford Makori kurujinse majidi chia kurujinse majidi jairanya bunge ya Kitutuma Saba igwadi ya Gasima out there niko ndani kama kawa kutoka Iranya abantu bonsi bairanya nigongo basabera amayango basabera litkorigia nande wiki engia Tom Mosomi korwa bobaracho nyaiwa Nyamira bwa kire buya tudad Mosomi umora Mama Agnes Mokeira oyagolona Tom Mosomi kurujinse majiri cha boma bacho nyaiwa igotoka se bungeri ya West Mogrango county ni Nyamira Jones Nyamesa autana tigatuma balena nere no alimi yumuroberio abwensa kyautana bwa kire buya Simeon Atuti iniga autana alimi yumuroberio bwensa mambie ngiye guchesa abantu bonzi abakenya bonse tigaturali omurembe kalatokwenda guchasa chikura cyo mwaka oyoiga api otoli nera autana alimi yumuroberi bwensakia obokire bono mambia no nyensike kendede lakini autana alimi yumuroberio bwensakia bono mamorini alansi kurujinsa majiri chia kemting autana alimi yumuroberi bwensakia kabisa buya kabisa Jones Nyamesa nereno ale imi yumuroberi Patrice Kiyondi aka Gesale autana no alimi yumuroberi bwensakia autana obokire kabisa autana atole ime yumuroberi byamono mashabikito mwenzi asokoboka na gaswa ime yumuroberi bwensa kya bono mambia ni medena motigitingije ngaini kyalyo bundi kyagacho mugusiyo medena gitingije ngaini akoboka bono mambia ochakolyo bundi bwagacho chirete ya jambiri abantu babokire bakira se chire yende gukoro bonjoreri na konyora ebitoki ekero chumi endete ko kongasense itu ya Kenya kondo mugusiere niga koboke mambia kabisa mugusiando onse asabere abe chinse cyangumbu abe netrans abe chinse diaspora abe no na kuru account mugusiari niga koboka mono mambia kyagerere nenyoni ya mambia ocha komoroberi oyo bigo mugusine getinge ngai nente ngongo kotana na kwale ne somoroberi oyo nyaro ko ba munenje goika omwelio kerutro cha mangana na manga korekande weekend ngima onyoreri tukuria Jumamosi moroberi no korekande obuko mweni murai bwense ogatatu wense itu ya Kenya milio mwa Kibaki litukuri goro ntwabwate Labor Day ekero aba kolimere mo bonsi insi yekyombegergia kotu ekero bakura wana France yaturi balenga sensemeli ya Nyayo Stadium ekero balenga sensemeli ya Nairobi ekero bari gukora osibargo sherekea litukeri krenetwe no mugeni bwesko oyore ngumurai bwense urukinyeta onyariteka ukwana mange litukuri goro lakini tukonyarora ywa kwanta sema gaseti litukuri ya rekiara Nairobi lituko lyarero na mange akorekanete litukuri ligoro na lero nigo tu yariganiri kyana mangara akorekane ekera barai aho baendete kuyarigania kujja sobo cholyo bonne bomwako yinyori ni kiskuru njanya chiko igurwa bono na kiskuru nigo cyasoire eyikende ya kabere kira borokiwa ana borokiwa ndete kwirobelia na kibako mnyokie tamwe yonyure nande tamwe nigire nyingimano anekera borokwe nande bandete kwiyariga ngo jukora matemwa manne yo mwako yo ikomotinyo kabere ikomina kabere gosomotinyo komino mu mwako yiga aborokiwa no baji kwikaransa matemu amanene a form 4 amatemu class na ikomina kabere amone class keri gya gatano adatu boigo grade 6 baji gukora matemu aba matangani umwako yiga karoda station yagenderete kwenekiwa bunankora Chester bale abonsi kare serikali nyage kubatuka oroboti oruboigo kiombe serikali nyage kora runa nendete gukora umurobiriro CBC na koene kibuna gochori goikirana ase NC yetu ya Kenya boigo nunyoro mugwasiri w'icembroza mago na teabuna serikali ndakiriko bikimuroro ya bene na serikali ende yonsi egochigo sobi steriko chikuturbani ensemo ya masomo ase omwaka oyo igonyere kato kwanda bacho transition ko korwere igo magwa na semerete buna ekaro chikora chikuchwakwa murembe ngobole na masomo ngo cyari kogendera ase NC yetu ya Kenya boigo abana bali bakora matemu ya klasi ya gatano gatatu boji bare goswa sikuru tiri barangiretwe ase omwaka oyo iga
karaba kuchaka chitariki isano baguchaka ritukuria Jumatano kwera sikuji barangire duwe karabata kere kwa ndalituko lia alero kulende lituko lia alero ni all day all day yabe extended ko ritukuria Jumapili na mambi ni gere all day ko ritukuria Chuma ine ritukuria mambia serikali gwetero mu wasiri bo burendi bwime na nyarituka ko goseti ritukuria mambia ko bali tuko lia all day ekeroto ekaraba Islam bago sherekea rituko lia bolia Eid Fitr igo mambi nero ni all day yeri harenge all day entambe igo na iri bagalia bene ko kwarigania asomoroberi ogwe Ensakia bono mambie nyara ko ba amono into ko omweri nyoro na yora sense melinde ye studio okwene kuna chibiche na mali ogia go chira senjera ya bene nigakoro kwa John Kebati tianda ikasense melinde studio turakoro bonjeri boke utokwirena ngoire gwikasa magaseti yerituko ria lero igo manyina rali airoborito igo tosuka omwanjwa murigereria Ndizi TV obwansu bw'omugusi umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikirwibere nemero ngebere na ibere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoromono enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboroboro bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochi gukurigere cyoka nduto koereza buno rwarete wata tebina yiga buna boti nikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboko mwakiresimi omudirector w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboko batarira ase semo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni oregene aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gaseti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bona bintu akai naondo chomurubya kabisa gwichinyaro na papa antivirus bintu robira Ndizi TV news ke jago na so Facebook ya bangu Ndizi TV news na YouTube yao Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye omwanjo ndigeti kurwa bwo ganeta gonzonja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge muna mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleto chingero amona mangana mange igano bwanzu bole bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzu borobi ai
Yakiwata basi Ndizi TV News. Aya. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamgurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukanye chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji y'amache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School nesukuru yekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asegrasi bionsi neri bagali nene asaboroki wa bakogosoria nebintu ao bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wa wakuntimbo na boigo nkwanjira bali abantu koreta abana babo amatuku yi weekendi wakuntimbo nigebwate aboroki abaisaine na boigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wa babo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asuko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nutisano na ibere eye moisano inye kianda isano nemo isano inye gose nutisano na ibere eye moinye isato inye enuti eyemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Miyamano majumuri akaranda tukubati murubiri Ensakia kertua rasensa meri ndi yestudio na ngongo kwirania ine mayo go tebina rali ali andete koba go sinali airu burtasi magaseti yelitko oliale kurende mbaraba andete ko tuma ujumbe cha ba go teana no bali me yumurubiri Ensakia ba go teana babu kirubiyana ra wote abuna Petrus Kiyonde kayige sara da kuro fale akedi en county area Nairobi autano na soire na baba kubwate Robert Obuturu Fred Nyandie kamosomi amos kamori kevasoni bosire Charles Langati ogato na banki autana tari kweba susiriro ya white mbiyamone karondete gutuma uchumbe ya godeni chomoro nera oteba na osoire ime yomoroberi kabisa agote ana tari goti kumaiga no ali ime yomoro na genda gutuma uchumbe ya umajomorire kwetera sensa miri mitandao Facebook Steve News asa na bogo chat na bogo so YouTube na bogo totomera sana ya kudigano live chat na bogo chat ya ali otebenga yodure tkoru paikina be yera seskini ya gorabu nera sensa miri ya WhatsApp na bogo toma kwetera ya WhatsApp wasotome SMS bota area kawaida message ya kawaida wetera sinamba yera seskini ya gorabu ndetwa nyora senjera ere endo kabisa igoro nale ngasensa miri ye ward ya gachuba ye gotoka sebunge ya kitutuma sabe county ya Nyamira amashabiki onse ali twanyora nda sensa miri ya gachuba bagante bina nigo banje tekutasin Ndizi TV nigo toko bakira mbiyemono twatena gendera kuli Ndizi TV nero bwansu musia sensa miri ya gachuba mwenzi bali mwante batina nigo motorigeria na ndebonga na mwabokire
mwasoire ase muroberi bw'Ensakia kabisa kugendera kutobwatia momo ja guturigereria team jite jire ntubwate team following team jini ya maji ntubwate team diaspora ntubwate na team eri following kabisa neri gutumaji SMS chabo asumunyakiro wale sa heneri anyora uri baliwa team abana koza ase team eri ndi ito team diaspora ekora wana Kennedy Gisemba kurwa sinse mojiri na team chini ya maji mbaroro na team following mbaroro mwense mashabikito nigotoko bakirambia mona soko jora Ndizi TV nero bwansu bwa magusiti ngoire ya masemo kama gaseti eri tukurera torre narali airobolito karumbate gaseti ya testanali boyonga tware gaseti ya The Daily Nation gaseti ya The Daily Nation nigemurikire dena giuru umurai bw'ensuru Kenyatta na Ruto na kinade banyarire bago twara batware libera gose barekande go Taiwan as abakenya gose baligeta somuntu bw'Kenya marona Ruto in another public spot korekana bune karomurai bw'enseri tukurigoro na nyarite ka kwana mangana matingu kabisa arude chinsa tindi kabisa chebitugi kero arego kwana ari kera balinka se kerbalinka sense meli yogo celebrate dia Areba Day igumurai bw'ensa karuda chinsa tindi kabisa kero amuboreti umurai usamuboreti mokonyo yo Dr. William Ruto una ningi otari kuri saineri urwobisi ontigere libaga erinde nyal kingo chora omontora nkonye ekorani gose kokore miroberi yeserikali igumuroberi inorokiri nore ase gaseti ya The Daily Nation ase bicho omoriki gaseti aligete ebicha agosabe abegete bicha ya umurai bw'ensuru Kenyatta rafu nansabu na abegete bicha ya umurai mukonyi bumurai wa David William Ruto ase Ruto neranya diga komoiraneria boss yae keramo tebetibuna bali gwachorete ko irali bagaliane na kone project ya umse arugete na project ne reba go retir down ba koretir down igoto nyara go kombekera mamojo ekiagera ni go baswete bagaita chia chenda cheito inye chitoro koraje serikali bo igo bagaita ekiamageito bakagwest tam yeito ya kabere igobono akabadaina wao ni pure kabisa oyo William Ruto onyarega kwera ndi murai bwense Uhuru Kenyatta itukuri gorekera aira kwanete amangana gosekero Uhuru anyarega kumuboningi geko gerutara alsain urwa sobisi nigo kwenda kwanya komoji serikali eyore ime okweroka namba ibere asijichiro igomugano oyo no ire epechi no mutangani asebeji ya The Daily Nation ni otochikonyori asebeji ya kane ine gaseti ya The Daily Nation boigo gaseti ya The Standard nero nigo ire obolitogo somori kyo gaseti nere naete lingani eri obolito asabo leti osali getena Ruto ni gamo bolidina ki you should have resigned yani gamo tetina okaboniga neta kina tanga gwitigirie mirimo endo nyaroko kongari bagali ogo korera abakenya emirimo Uhuru niga kwanteri tukiri gore karate keramu akyusiti kusama mojeti omokonyo yobuna obeire ga komoche serikali karate komokonya orana Ruto niga gwetana na chichiro gweta na bali begete igori tukiri goro niga gwetana na lituko niga gwetana na chichiro ta komokonya kurengana quote uranya taka kwana gusama ngana ria kwanete nigate tena instead of helping yani dikota kirigo nkonya gokonya na abakenya gukuri michando iri bagwatere ndi abakenya nigo gendete gwetana na chichiro gweta na kondama na kweroka aebie na kweroka nigoro omurai ingige kogera otararu obisi erindo ntigereri baga nyarigi ngochora oyugo ngonyo Uhuru Kenyatta murai bwenso nyarika kwana kurenda nsema bumuri kibiga seti nena ligetinga Ruto anyarika kwera boss ya gatana gaki nasabiro kwabira my boss nigo I feel you are yani agatani gaigweto borobori uro igwete bali agatana bali kwateri baga dio kwira libaga liane obibono William Ruto na uba akore na uba go fail litarinje agatyabuna yaya boss yane ni no nda faire bose no onde na boko ngakere sim kiara na bo nde sim yawe yani asumuro bwekenya mudo to tana just a phone call away Ruto nyaratiga kumwira neli boss yaye litku ligoro inero airobolita sikaseti jibere ekorenda sense mabu meganende ne airobolito asebono muraibe kyama gyo diamrera morudinga asekaseti ya The Standard atebete na ereni gabwa togo semeli ase ensemeli ya Mount Kenya anene karalinga se county ri ya nyiri tkurigoro bono oyo raira oyo koligero kyo buraiwetera ase kyama gyo DM anene asobo muruwa simiro moja nigateberuna nigasemereti na hachikobwa chikura jinyinge korwa sense meri ya centro
nonya enseme igekirete akeigo yani nekirete bantu bakenya baramanya uamuzi ya central ya kolenda kini Raila osemeri buna na chikonyora chikura chinyinge ase ensemo eyo iga gaseti ya the standard ne murekerete na ki ewisara yegisemi yanyarire kego defend abalimu teachers defend ngaki ase ewisara yegisemi abalimu nigo bana banyarire bakwegerera umoroberi o CBC oyi ogokorekana asense yeito ya Kenya ye serikali gendete kubeka imiroberi ya bene boigo mugano no murekera sigase ya standard ngaki bono ogosemeri gose abakoreri emirimo ali banyarire bako nyora omweso gose bakonyora bagosirwa maiga yumurayi bwense litukuri igoro koralia buna percentage ya 12 asemia anetakire komento ase engelia elia bakenya gose abakuri mirimo bakonyora ase engelia abo yakera omutinyi umurayi bwense litukuri igoro nanyarika kuri directive gosogo chika gochibuna abakuri mirimo banyarire bakomento engeli yabo ase 12 ase emia mugano uyu nigotokonyo tuko soma sebeji ya kane ya gatano masika sedi ya the standard umurayi bwense niga yakwanita yuri tukurigoro ekerari ngase county area Nairobi asegeti Kyanyayo stadium ekero atebete buna keramo mocheti umurayi kwikiama kya UDA uyoro mokonyi umurayi bwense buna nere ogerire mirobiri tarakorwa sense yeito ya Kenya kadukwira na wikasi sedi ya the Daily Nation ningana lindelia ire oboritondi rina ngaki enchara egendete gwaka bantu bali bara sensemeli ya north enchara ni egendete gwaka ji county chirijira sensemeli ya north bune county ya Marsabit bachia Turkana Samburu na Isiolo ni gochigendete gwakwa numurakera exembure taratwaro boigaba aba Kenya bali bametorro aba chiribu bandete gwakwa mura bandete gwakwa nobokongu bwenchara ase county eyo chi county jina hote county ya Wachia county ya Turkana ne county ya Samburu ne county ya Isiolo mugano winto chikonyoriria ase beji ya 14 gasetini ya the standard boigo ase beji ntangani ni gobono emurekerete naki ngakyobu ya gosoko serike ya gosoko chengera kweli tuko lihare bade oseri tuko lia abakori emirimo be serikali oseba kuri emirimo bensi tu ya Kenya bakuraone kyombegeri ya kotu murayi general secretary kyombegeri France atoli banyale ngaki ilituge lyarengeri yago kya saba Kenya maiga yumurayi bwense korali buna increment gose minimum wage yanyatege ukina ase 12 ase 100 ase bono ekorekana muri kibega sete amurikirete buna umuntu oranyore kibese kiri 13 na 500 nigara chikonyora 15200 gobone serikali niyo yararitia litukurigo nandike ndeke ngiara retigwe kero chiarenge umwaka kero yaringo umwaka bijirubere na 15 na iseto yoli tukurigoro aba Kenya banene bali babwate mirima sense itu ya Kenya mbanyorete omweso kero serikali gwitira murayi bwensanya ratega koralia igoro naki engeli yegende comment akato swabona se gaseti oseka tukugura toko swase gaseti ime kabisa tikatura chakere gaseti ya the standard akato kwenda ase pechi ya tatu akato kwenda ase pechi ya kane ino bono mugano uri murekere kabisa uri murayi bwenze anyarika kubulio makonyo yanyarika gwitiki mirimo korengana no murayi bwenze niga komochiruto ruto munatara mokonya niga koteabuna ruto ni anyarika ko insight gose egana ndete koigereria bitugi gose gukwana mangana maminja ya serikali ya tarakonya korengana no moneno ye Dr. moneno ye murayi bwenze Uhuru Kenyatta igobono chingwana esegiye chingwana gati yumurayi bwenze amo no mokonyo eni gochiaro kanene na chinsa chindindi yo jagendere kororekana ngaki ere yaro kanende asense yeito ya Kenya kero Uhuru atebetena tigakuriye rujira cyubolimo asense yeito ya Kenya korende tigatobe na mangana yebitendo omugano yutako yosoma ngaki Uhuru anyadega kogachungmono no mokonyo eni gokonyora asebeji ya kane egaseti ni ya the standard hoigo katuka sebeji ya gatano mo nigobono muri kibuka seti amuregerete na kin ingi osinamurekerete ingi community percentage yeri murayi bwensanya rateka commenta litukuligoro ingi minute go chia saba Kenya anene bali babwate raw wage wakazi bali bakonyoroke igotake gwesomera asumugano yumanya ingi minute gochi asensemeyo inki minute nabo kurigereri asensemeyo asebeji ya kane
beji ya gatano na omega seti ni ya The Standard boigo ekaruto kwirana ase gaseti ya The Daily Nation mwanchu muri ase beji ya gatatu ni gobono umuriki amurekerete naki eliogo ya COVID-19 litangana first COVID-19 drug for children gets fee ngakibono eliogo ya COVID-19 litangani lyanyariri kwegwa go hide go sedi go endethe oskabosio ne kyombegeri kemanyeketebuna kegente Food and Drug Administration of the United States banyade bagwa approve eliogo lya COVID-19 litangani asabana babwate myaka 12 bono bagochikonyora eliogo eliga ase anene asenseli ya America inigo yabere eliogo litangani kama nigo yabere eliogo litangani elio ligo chikokonya abana lakini kyombegeri gya World Health Organization nigo bono kyanyare kyote abuna ebinde imbita keri kora aligereriwa anene asamario ga ndanyare ka kujaka gotumeka korengana no botukini go bokwana kibuna emori ndonde COVID-19 abanyare ko gwateka se chinse chaito anene asensi ya Kenya asebono aba Kenya banyare ba kwego bosemia buna banyare bakwenda kubwatia marawa na machiko ali abekire eli wetanga kuru asoborwero bwa COVID-19 obo ndete kumnyokia gose bwa kairake kurende ni gobona abakenya twende gose tubuna oborwero bwo na oborache do onde okane keriliogo liria sokire abana baguchikwegwa be myaka 12 gochi inse boige kato kugendera goikase beji ya kane egaseti ni ya The Standard nigo tukumurekana na kibono medics batanya warete kende gose batanya warete kende bago smile gose mbare go smile litkurigoro ekero tonya to serekea litko lya Labor Day gutaka gwesomera omanye ninki aba medics gose abantu bali asense meli ya mangana ya afya ngi batanya rede bago tuara go semelia ase mangana a COVID-19 korengano muri kigaseti niga muri na workers union leaders nigo ba fireti na barabuni go batige tusko ekaro baganitina amasirai abo anyarega ko ba address to anyarega okwaneru anne korba te abune karo burwiri wa COVID-19 bwatige ta sense to ya Kenya abakori meremo anene bali bara sector ya mangana afya abo batwarite mechando emenene igobona barba te abuna assist speech umurai bwenze itukurega tabakwanire tibuya igomba bwate kende kiari ko bago kigose kiari ko bariko gera basmaili boigo mugano ase mangana ali WHP ni gaira se bechi ya kane kerobono emuri kiari gedebuna big win for workers as who declares 20% wage rise omago komone ko jia sabakori emiremo be serikali ekerumura ibwensanya atika koralia ikomina ibera semia wage rise igo na boko somera mugano oyo ase beji ya kane gaseti ine ya gaseti ne ya the Daily Nation boigo ase beji ya gatane gaseti ya the Daily Nation nigo bono mura ibwensanya atika korwa order ya gasetment ase mangana ali code representative ase mangana ali NSSF board mura ibwense litukuri garoni garwete bone deductive oseni garwete gochika goji ase reba cabinet secretary Simon Cherugui asama tebeti na obwango immediately anyare kako gaset representative ya Central Organization of Trade Unions ase kyombekeri ya National Social Security Fund NSSF board ya trustees mura ibwense ni game atebete na aba boigo muraibuense ni ganya teka koboria ababunge wetiri chiko inanga kirigo create mangana ye board aliagotendera mangana NHF elinda nyarga ko ginyarga kwanjira abakori emiremo gotwara chibese gotwara represented and for their money gotwara chibese jira nyale chiko bakonye go safeguard na kolenda obutumeke bobe bwechibese ase ensemeli ya NHF muraibuense na boleti ababunge betiri chiko endirigo chikolenda ngakie ndirigo chiko rigo create a body ya NHF yigo chikolenda bokoreri bwechibese cyaba kori emiremo kiriba bakwana ojese kyombe kya NHF nyirumne kyombe kya NHF ngyara twara bututukanu asama tukamagega ekarotwara no ne cyangitari cyabanyene cyadagete kwe rushyororo aso gutumia chikadi ya NHF kurwali abarwaire bali bakwana cyangitari chikolende marayibwenze nigobona nyariga kubolia ababunge wedirichika atebete yabona nje kibareti nje gasyane no kobekesei na korabuna tuasukire bosyo na kolenda jibese cha NHF ekero abantu batakire ko erenda gotumia gosekero murayibwensa nda kubekemero biri yabene kwene kibuna amangana universal care ngulendo wala sense yeito ya Kenya boigo
mugano oli oiro bolito ase gaseti ya gatano nomo mugano oli bono murai bwense anyarite gakuruchisa chintindi aburi tukuregoro nigori kirase nigoiro bolito ase gaseti ya Daily Nation ase beji ya gatano nomo ase bona motetina gaki soka kuru obisi kuikaboni gatanga kwarure obisi elinde o abakenya libaga gosonga libaga lyokochora umuntu orankonye emirimo ekero yaruchikanete muna murai bwense nigo bona anyarite gakomomoji live wose niga bitukuri abene alibona soka tari tukuri na komomoji nyore na lituko lya chumamosi ekera matanga alenga sensemeli otaya murai bwense ni gatendeta kwante manene agate abuna amatanga ya bishop ya kwana injangusandire kore ntakwana mangiri tukuri ya chumamosi kore tukuri goro nigo murai bwense abo gatogeta mangana matindi chinsase agautuka kabisa na komomocho mokonyoye ekera tebino mokonyoye ere ni gandete kubitana na chichiro na komomoche serikali yagoteano ale na mbaibere go mugano oyo okabere mugano uyu murai bwense bunanga kyama somerete ruto na komate yali saini gusati emirimo nigo konyora se beji ya gatanomo ne ya The Daily Nation boigo asega sedi ya The Daily Nation beji ya kiande beji ya kianda nigo toroche na kiskuru bona sense meli ya paringo ngakibone serikali yanyaleke gote skuru jiri cyanya digo sie kwa se county ya paringo nyirubna abasagani ni go banyara bagosagana mono ase county ya paringo ase skuru wetani meronke biri cyanya digo sie kwa kurinde bone serikali nigo yara riri buna skuru njiji ko igorwa bene ekero ya tena ya bekire mirobeli ya bende kwene kebuna obosagani buri kwendera ase skuru wetani skuru meronke biri nigo cia siegetu asense meyo korengana no bosagani bwa endete kwene kiwu ororo ayirete buna aboro kiwa witani jiri busano nigo basiekerere gose nigo batari konyora masomo abuya kurende nigo bone serikali yatebire buna iskuru ikiguru kati iskuru jiri muri gwe sete muri kredena cyanyarde chiko affected usiabete chiko affected ngamone iskuru ya Kalen kotereli kabugechil to itoch alabu kabidasum amone chinde chebnyin jiroro kati chinde kurende serikali wetera ewisara yoburindi bwimeni gobona yatebire buna emirobiri ya bekure bene korengano mo county commissioner we county ya Baringo Abdi Sak Jaldesha niganyarika otebuni skuru ejo nigo chiko iguru bene lituko lya chumaine ilikwene kuna masomo ngogenderare ase ensemeyo eli abana ba ensemeyo na libara ikere abana bande asense yaito ya Kenya manjumuriria nigoto wendete gukwanira igoro ya magaseti aliire lituko li lero ekarombo ate gaseti ya The Standard amo ne gaseti ya The Daily Nation ase bechi ya igatano gatatu nigobono muraibu kyama kya ODM ine gaseti ya The Standard na wikiro bwanjumuriria ase gaseti ya The Standard nigobono umuraibu kyama kya ODM ibo ode Zenzi candidate babo mobwa asimiura umoja niko bana nyareka ate abuna ereni gabwa toko semelia buna chisoja gose abantu bali abwate kurwa sensemelia amachuni ali abwate kurwa sensemeli ya Mount Kenya niga ochikomo ene kali abuna nkonyorare chikura ase entunde yendiga niga yakwaneta yali tukurigoro ekero aikiranede ase kanisa yemo ase county ya Nyeri kanisa yo nigo yarenge SK St Peter's Cathedral ininyeli ase county ya Nyeri ekeraringe nabarai akurwase kagose asensame ya Central bakurawa no murai no muswati na Kenya leader osomurai kema kerikana Kenya Mata Karua amo no murai gose oyo kabeire omubunge ogatanga Peter Kenneth amo kati ya barai abange Gerabo igomo deputy governor bwe county ya Nyeri Karoni Karungu nere arenge ase enseme inyore buna muswati oyo mo deputy governor bwe county ya Nyeri Karoni Karungu na arai kyombe kyabaswati kyar kumwakereko komata Karua gochora kobagochorwa kobomakonyi bumurai bikyama gyasmiu romoja igobono umarawe kyama kya ODM Raila Odinga na negative ne litkuri waruna na bwatoboremu una bali bakumusira kuru asense meli ya Central na jiko na chikonyora chikura chinyinge abu litko ligoro boigo na resete na tebeti abamenyi igoro yo bumate bwaye na obo na nyagusira umurayi gatatu bwensi ito ya Kenya Emirio Mwai Kibaki boigo ni gatete buna serikali ni gatoketie serikali y'umurayi boboniga Uhuru Muigai Kenyatta karate tabune
serikali nigo yagenderere kobeka emiroberio ya abene kabisa asense yaito ya Kenya manjumuriria nigo endete kurigeria umuroberio bw'Ensakia ekero twendete kurigeria kumurekera ama gaseti ali airoborito litko lya rero sepechi ya gatano gatatu boigo gaseti ni ya standard nigo bone kiama kya UD Kenya rige kuboriwa na Kenya areke gosika ogochika gwarwe tukurwa se tribunal ye mangana tribunal orders igora ogochika kulikuwa rwetu igoro yobochorio boke bwe kiame kibwanya bo korekana ase county eri osasense meri ya Wasinigishu korengana nomo ulengana no mubunge omukoro bwe county eri bwe semeri ya Naivasha John Kihai nigo bona nyareka oteabuna kwerende ya nyareke gokorwa sense meyo nigo yakoretwa senjera ere endonge osode ya nyareke korwa buno bachori bunyarbo kwirorirwa sense meri ya Naivasha nigo bwakoretwa senjera ere endonge igakaonere nigasigetire buna tiga barai ebekia meko sobotenere bwe kya meko bunyarbo kubwatia machiko na kwenda kibuna abantu bali batakere kweguchitike diejo nkonyo bale nakochikurwanire birogo ime yense yaito ya Kenya mwanjumuriria nigo ndenda kurigira umuroberi bw'Ensakia katondeta kumurekera magaseti nyurana nabagotoma uchumbe yawo wetera se namba eyira se skini yayo rabu erino yako totebya ngayudurigire ngakyo chemeroberi yeri tukori alero ngaki kwabokire ngakiroberi diri tukori yawo boigo nabagotobwati asense meri ya Facebook on Ndizi TV News sensemo ya YouTube na bogo tobwati ya Ndizi TV News otari kweba oto tweet @Ndizi TV News nande tadureka sensemo ya kabere studio idegi ngoirana ngirana sentundende ya kabere yogokora amagaseti yeritko lialero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi ekampani ya Davis and Shatliff nigo yakorentire kimashini ao shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigotumike stima nkoni bali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati ya mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebya buso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakiresime ase namba inotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shatliff ango yobo kori emirimo bwao asogotumika kimashini chekerero umurigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asukugenderera guturigiriria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gukuburia kugiakirekura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemerongevere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogotonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi
Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo tugenderete kogendebire ngo by'igoro muno. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kounie chianga guna chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotugo mwito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'eriya ya netball chi sokisi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi Ruth ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byugo kolera chigosori. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwana mwanju muri kanone tukubati muro Ensakia karojiti nibere pote jino yo katano mwago jiru ne meron kebere nebere kanone to kira tundende ya kabere karto kumurikira makaseti yedi tukurero tumanyana rali airo borito litko rero kanongura algiria sense meri mitandao endalgiria mbare batumire uchumbe yabo nara kuguna byuzi osoro atayana korwa gesere nonde ime yo muroberio Ensakia kabisa Gradis James atayana tuned in kabisa nara kuna sabron saro okoza korwa ayora zauti mugirango streaming live korwa nyamataro biyamono sabron Charles Ruanga ogato mwalimu Jazi Ruanga korwa kenguso salamu niko ndani ya show Weldo Nyaole lefi kwambuka na Silvia Mura na barabo agoteyano bali ime yumuroberio kabisa nara nera goteyabana kurujinse mo chidi cha Nyamira nera goteyana count me in kurujinse me jono onde ime yumuroberio mbaka omwelio nara okorokuna akorwa Kisumu na umurgyo wiri kista abana Eugene na Junior komo goikengo liyo yagurguna Elikiba Sweti momigi numuga Jackson Makori osinde agonta ina no alime yumuroberio Ensakia abokire atorigeredi na anda yagote abuno miroberio nigere wiyasana ne timu yetu kurjinsa majida diaspora ntoko bakanambya mono asogo chora gotorigeria anagotubwati asemambya ya aponi gekerongo kwira ni goikasa makasedi yongo kwira goikasa kasedi ya nigombwate kasedi ya The Daily Nation katwara ni kasedi ya The Standard ikoroto kwenda sikasedi ya The Daily Nation asebeji ya 12 nigobono korengana ne kyombegeri ya political parties korengana nigobate birina nigo kiaso kirie the Chester of political parties and in the litu yo no muraibwe kyombekyo nigatebiruna go ikabono nigobanyarire bago kiria abantu 47 candidates nigobono babeire bago kobakiria dia sensitu ya Kenya bago chukurwanira kerogo kebo president asensi ito ya Kenya korengana ne kyombeki nigo gyatebiruna record ya Kenyans nigobono babeire kiria digo chukuminyokia osikuri gyobo president asensi yeito ya Kenya kartu kwenda sobo chorio bonne bu mwaka oyoiga nigo mangana yuta ko yasoma nigo gochiko ya soma segasedi ya The Standard ebeji 12 anekrawate abuna ababa isokiri nigo bacho kuminyokani numurai bikyama obumo bwasimura umoja wasimura umoja murai bikyama ekyo Raila Odinga amo numurai bikyama ya UDA uyora soma bwa Kenya Kwanza William Samoei Ruto boigo moliki gose boigo Savina Fragbera nere na molikeira uyu koruguna chimi wa nchigi nere uyu ligetikorige kerokobora ibwense ya Kenya wetera sekia makerigia Savina igobono ekyombe kingendete gukiria gose ko go head bali bakoriye birugo ime yense ya ito ya Kenya gota kwesomera mugano uyo niko yasomera asepechi ya 12 boigo
ngasidi iyo ni muregerede na kibono asensa meri ya Kenya kwanza yanyalike kotwara emirobelio emenge anene ngakibaho chikomochora omokonyi bumurai bw'ikiama kya UDA uyu kolige kerugyo President William Ruto ekaronda atebuna mbaye ndete kwimurikira kurigirira na kibaho chikochora ensa meyo karagote abuna go ikalgire lichinse mochonzi ekaracho running mate ta chikoborwa chikura kurwase ensemo ende ensekera kumurikira ensa meri ya Mount Kenya amone ensemo ya Rift Valley amonense meri ya Western igo morta kwesomera na kibono egobomo bwa Kenya go Seruto agendere ko emorekera ngakiago chikora nominations erinde bali banyubu babu asemangana nominations imbari ko gendera ase imbari ko enda ebyama binde bingawo sembali ko rorora karakora kanamna nigobono aba promise ko chikonyora chigasi amo nejitenda anenekera isikuira karago chikuira ekerogo kia obo president asensi ya Kenya boigo igasidi ni moregete na kibono timu Elias Mio team ya jakire gukora interviews eri kwena kebuna running mate ngabaje gukora interview eri kwena kebuna ngakibaho konyoro mu running mate eri kwena kebuna konyoro bari running mate nyerubuna ikyombe gias mioro moja ngia chora abantu batano na babere abakurigire ngakingo gochikochorwa koba running mate ya Raila Amolo Odinga korengana nomori kibegase ni gamori kidena bono asimiura moja condition ni gobono ya cha kirokora interview likwena kibuna ingo chikoba omokonyi Raila Amolo Odinga interview ni ja galit kuria chuma tano mwanchwa omorigeria ekere kyombegeri yose kiama kya gwaiba kekola kana muna kerokyo ni gobono gya kyanire osikanya ke kori check the panel yeyo yanya ke gochorwa ojigokora obochori gosikokora interview kwena kibuna ngochora bale oyo ko umukonya umuraibu kiamekyo Raila Amolo Odinga boiga sebeji ya 14 gasedi ya Standard ne morgerede na kiyo gasedi na chore de bichaire ya mabera sana karo kana buna abantu bali kuru asensemeli ya Turkana banyare bagwa kwa numurakera asiji family chinyinge korengana ne kyombegeri gyo murakera gose ako kyombegeri ya drought and food security ni gona tabuna kisato ni go chip county sano na iberjanya de jikoba go sinigo chakire no mochando bumurakera asense meyu county ya Wachia Marsabit Samburu Turkana na Baringo Isiolo na Mandera ni go chakire no murakera motindi eye irire buna abanta bange ni go ba sidio bogima abange ni go baendete gwa ku murakera basebona nya benseme ba kuburi serikali ko beke mirobeli ya bene kwene kwina nkonyora bale ama dinamurike na kiabantu bago tara kilomita chinyinge sana gukwenyorera amache kolende nigo baengeirwe no kuborwa kwa mache bono mpaka enchara nero nigo yabanyarire asiji county ejo cha North meri ya North karto korera na sega seti ya The Standard nigo bono muri kya muri kerete na kibono abalimu banyarire bago kwanira guseti gatora irena ga Marsabit osasi tokero tuka se county ya Marsabit nigo bono mweso obeirugo cha saboro kiwa anene ekero abanyorire chibese gose sponsorship banyare bagosirwa masomo ekero chibese cha bwatugirire kyombekemo 20 million go chigosira abana bangaini bali banyara bana bali bangaini lakini barueta semeji emetaka bono nigo banyorire omweso maega ye serikali gose kyombekemo kya bwatugirire chibese ase ensemeyo erikwena kibuna gose county yensemeyo ya Marsabit korenga no mugabana bwe county eyo Muhammad Hali nigobona bwatogire echeki shilingi milioni 200 erikwena kibona abana bali bagozwa ase kirasi ye 10 ne kya kyanda form 1 ngochi bare konyora chibese echo kwena kibona ngosira bale igumugano wina bakosoma ase beji ya 10 ya ebeji ya 13 gasedi ne ya Standard umwanjwa umurigeri bage karto skabosyo nigobono ministry gose nigobono ministry yanya ministry y'isemi yanyarige kugerera umurobeli o new curriculum oyo CBC asia tebiruna umurobeli oyo nigo bwati practical chinyinge nande nigo gochigo konya abana korengererie mono na homework chinyinge
ngono kebakarbate una bari bakwamerera umurobiri CBC nigo bamuchiri bari bakwamerera umurobiri CBC nakopatena mparamanya obuya bwa CBC ningibo bwate karate bruna 844 nigo mwana ari korengere ni mwana niga kodike ntude mwana akakramiri bunangise ko yigega na itire korende umurobiri CBC korengana barabo nigo bagote abuna nigo bwate chi practical chinyinge ejichiko igora omwana obongo no mwana nyaraga korengereria ningi agochi gokora ase erebosio boigo asama karto gende to kwana mangana CBC nigo bono ekiombe kemo ose union yanyarige ko unite eriko kwanera igoro yo kwange kina kirige tagete ko yeria amangana CBC ase ense yaito ya Kenya Teachers Union nigo bono banyare bako sira umoroyo CBC karaba bodi abantu bari batete ko tan gosikuye ko kano muroberiyo yubatige ekiyagera muroberiyo nigo bwate amaya gochi ase abana aborokiwa na aborokia amonense yaito ya Kenya umwana winoro nigo rase beji ya 15 gaseti ne ya The Standard gumajumurira ngatondete kumurekera gaseti ya The Standard katumurikira magaseti nali airo borito litko liare rekato kwenda ase karatoko sukagocha gaseti ya The Daily Nation karatoko ikasi counties nigo to kwenda ikasi county eli ya Mombasa karatoko rase county eli ya Mombasa nigo bono togorire na ngaki abarayibanya deba kwana koru asense meyo ekaro ekotebukana na sema ya coast section ni babwata ni bekia magiodium koru asense meri ya coast nigo bono banya deba komojia omugavana Amason King ase okoligina wasokoligina niganya teka kurwa asobo mbuli bwa pamoja African Alliance kyukere asobo mwa Casimiro moja Kenya One Alliance korengana naba bwata nibekia magiodium nigo batebiruna King nigatagete Amason King nigatagete kuturubani ensemeli ya coast asebano ba mochiri asoko withdraw sekwerusi asobo mo bwasi ra moja kyo kia pamoja African Alliance gotakwa somera ya senseme ya coast ni goyo soma asepeji gose asamangana counties ine peji ya 10 na kianda mwachumulilia na mange arasa magaseti gaseti yo boigo kartokana wikasi ya Krigenyaga katokuriria mangana counties ni gobono abantu kurwe senseme banyarire bako Lace Aram oseba gwake turali anene kero ya rorekane buna igoro yo yege chinjio kerigego nyanya chibunda senseme yo ni gobono Europe group sekiombe kama kazana Kenya Network for the Dissemination of Agriculture Technology kyanyarige ko Lace Aram na gote abuna chibunda senseme ni yanyarire chigo care population ye chibunda se county ni goja nyalege kokea koruase milionia yamo yani milionia yamo chinuguta kianda konde bono nigo chikire milionia yamo enugute yamo ekare egechinjiwe ekyuye chibunda kyabegetu ase enseme yesona bateruna chibunda chiratiga konyenywa ase ensemo eyo ena mangana makongusano mwanju murire ara segaseti eyo ya the nation kora dagwa somera chigaseti jibero mwanju murire nabakonyore kopi yao eribwanjete endoma yagwa somera kyaranje nigo naguchuteria igo enyorere kopi yao eito enyorere The Standard so enyorere the Daily Nation endonyara kwa somera kyana mange aroras chigaseti ejo igenyorere kopi yao ase obogale onyara kwa somera anene asense meri ye counties omanyanarali aire oborito yoni ngwenda so mutumo kuma ingoirana na magaseti ani maikwirana na mangana ni kopte akorakante koru litkori kone nara goruguna mofat koru itibonge ateanu atunity me kabisa no alime yumurobeli Ensakia ateanu alime yumuro esta nyanchama nera ateanu ale kurujinsa machiri chamotagara ateanu alime yumurobeli Ensakia mbiemono asi amagaseti mwatsomere wato chuteire bono nendu tigatonyora libaga lyo kwenyorera kopi yaito bene kefidi onchanga Oteanere no alime yumuroberi Ensakia mbiemono sabroni mo cheche nera oteanu alime yumuroberi Ensakia mukati yabari batumire SMS cyabo gwetera ase namba eyera siskini yabo na gwetera sensemeri yemitandao manje murire tigana dengika se studio tokoro bonjeri boke ingoirana yongorana na mangana maye korwa SMS ito Ensakia bono mambia kokoboli na toska.
bw'omugusi. Oburimi n'obunda n'omuri uburyo bwo gwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obwo burakonye uchumi yorogonko rw'ogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru. Oburimi n'obunda voigo oburimi nesiro gosenegete ky'omugongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi. Twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bw'echimbori cy'amabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi. Chiamate chiria chiaisanikiriye n'endagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bw'etugo na teknolojia yekerero y'abarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye. Omwancho murigere lyakonye tutayenda umutima ukontu agoteba ingocho tuli no yominto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege. Omwancho murigere lyabona tiganda koira mpaka asitugo chigwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke. Bona akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro nanje ndesoka nanje nchikoli oboko obu. Tobase goska. Oburimi n'obunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na imbere n'ikidege 15. New Brighton Apartments ni kinyumba cyokomenya ichukiaga kirasingira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji kinyumba cyo nigo kiaga kirebuya ase kikikuni cyaye kibwate chi carpets amacha yongusire gwikase kisingi cyabo chi balcony ichuchire asukunyerembeo ekerurigireti getunwa kyamanga kinyumba cyo korara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinywerete chingare nabo igo kibekire chi wardrobes chicho ni kibabu cy'ubusibiriya nigo kibekire chi tiles na kubeko bokinu bwigoro kigima ase kinyumba cyo kire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko eranga kinjinde cyonsi uburende nigo bubikire chinse 24 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 ni gabwate libagalinene asoranya lego paki gari yao chinyumba cyo nigo kiri ase highway ya Kisii Kisumu ubusio bw'ikiro ya embassy ubugatagati bw'ikiro ya Nyamataro na Nyakoe nabugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano n'isato isano n'isato isano n'ibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba cyekerero asoko menyekerero. Umurigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigiriria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisii Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byegoro mono. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umucyando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ero mutungika kuri cyombe yategere naye goru wali enche bana ndwari turi kwemanya
Elibono na nkubwena yani nali kogenda. On off. Kero monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende. Nakige kogera asomoroberio ona yaeteire nigo togotarera abaminto bali beteire amang'ana ao. nayaeteire Jumanne botuko enseye munini sugu yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nigideke 15 chia mogaso. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingera ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Migobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nando mwajumurire ngorga ni wika semese ito ya mangana mayane na semambia bone rinkomanyi amangi bana tigete kuritu kuregoro guika bone no kubori kwana endera ko bamona inje guiko nyana na bokwana utubwati asensemeri mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News wega sensemeri ya YouTube na boko tubwati Ndizi TV News utari kwewa guto tweet @Ndizi TV News karangeli kiao ni otokere ndikirenza kireda kagwedera ase namba yira screen ya yo karanzo ike indingwerer ayuamo na mangi iretariane Brighton Makori. Omurai bwenze Uhuru Kenyatta nigo litukuri goranyarite gagote abuna abakori emirimo mbago se byombe aho mbitakire komentwa ekerengo gi 12 ase mihazi binenjire yemo yokoba omoyo irigo koro bunjiro ligo sigokora magendro asense yeito ya Kenya irigo kinie birengo bya magendro imeyense yeito ya Kenya muri kito midri mamanyi nigatware ni robot uru asenjera yobogari kero mwaka etalike kero mwaka etalike ya moyo motienyi ogatano nigo Ensakia egochengera lituko lya bakori emirimo imeyegeti kyanyayo nigo omoyega bwo gochengera abakori emirimo oragwa no murai bwense Uhuru Kenyatta ase egati ya barai baikirana ngamo no muteneneri bwa abakori emirimo Francis Atwoli gati abande abange ase omurai bwense airari bagali abene na kubakira abakori emirimo mbuya ase egasingia. You are the backbone of our way of life. And indeed, throughout the COVID-19 disruptions that began in the year 2020, today we celebrate our first face-to-face celebration since the onset of COVID. And we celebrate you, our workers, who have kept the Kenyan flame burning bright.
ko Bakenya bagendete gwetera amagima amakongu ase ebirengo bya uchumi byatire mono bono nigo omurai bwense Uhuru Kenyatta ateba nganonya obogima bwako ngachinga kicha COVID-19 serikali yateneti Makori onde bwensi gasi. Globally, efforts to build our economies back after the COVID-19 pandemic have been slowed down by a myriad of events on the global scene which have put our multilateral system under undue stress. Hakuna mwalimu, hakuna mfanyikazi wa serikali, hakuna askari ambaye alifutwa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Watu wetu wote waliendelea na kazi zao bila kukatwa mishahara vile ilikuwa inaendelea katika nchi zingine. Na hiyo ni ukweli wa mambo, watu wakubali wasikate ukweli wa mambo. Wewe ulikatwa mshahara? So in that same regard, I equally call on the private sector as key partners of the state. Chinga kechecho nigo omurai bwense araria okomento ko mushahara ase abakori emirimo be serikali ase kerengo gyo 12 igoro yemya lichikelyo lya chakabene litukolia lero. That we have not had a review of the minimum wage over the last 3 years. Further, acknowledging the increased cost of living with inflation currently hovering between 5% and 6% annually. In that regard, and in full appreciation of the critical contribution that our Kenyan workers have made to our economy during that very difficult time, as a caring government, we find there is a compelling case to review the minimum wages so as to cushion our workers against further erosion of their purchasing power, while also guaranteeing the competitiveness of our economy. And in that context, I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points with effect with effect from the 1st of May 2022, yani leo. Ginko ripotelea egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Oyino murai bwense Uhuru Kenyatta kukwandita mangana yuri tukurigora kerara etumuroberio osomurituko liko jingeralia Labor Day habuna ndeli tukurigoro nigo Uhuru harekanitega komojo mokonyo ye William Ruto asate tabuna bara imbata kiri kubwaterana na kubwaterana iliko kinia magenderero asensi ito ya Kenya ena gukore mechando ili basongerite aba Kenya tali ogonya gukwanira isiko elio gosalia serikali igo teturengaki Uhuru anyatika kwana ande abulituko ligoro. Wanaona mambo ni sawa, wale ambao wanaona ya kwamba tuko na katiba mzuri, lakini kuna vipengele vingine ambavyo vinatuletea shida na ni vizuri tuyaangalie. Mimi najua fikira zangu ziko wapi na vile nimejaribu, lakini kwa sababu uwezo ni wa Mwenyezi Mungu, sio wangu pekee, uwezo ni wenu nyinyi wa Kenya. Uwezo ukaenda ukachukuliwa hapo na koti na mimi nikasema sina vita na mtu. Mutaamua hiyo kwa mutaamua vipi jameni? Mnataka tubadilishe hii tutengeneze ama mnatakaje? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanasema tunataka tutengeneze na ndio haki ipatikane. Tumejaribu kuyawekelea na kujaribu kufanya tutafanya namna gani ndio tujiokoe.
Tumeanza sasa kujitokeza, tumeanza sasa kuona barabara. Wengine wameanza vita ambaye sisi hata hatuelewi, ambaye imesababisha bei ya mafuta, bei ya vyakula kwa nchi zingine kupanda na kutuletea shida zingine. Na badala ya viongozi kuwa wanaketi kusema tutasuluhisha namna gani, jameni, tutasaidiana namna gani, wengine wanaenda huko kuinsight wananchi. Angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni. Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe huko kwa soko na matusi. Na wewe unajiita kiongozi, na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida. Omoriki w'ekiombe gia Kotu France Atoli nigonere ritukuri goranyarithika gukwanira makungu ali abakuri mirimo bagwitira sebo igo abatogeti abakuri mirimo asuko yaremereri na abakuri mirimo yabo ya asenseito ya Kenya. Omoriki w'ekiombe gia Central Organization of Trade Union Kotu Francis Atoli niga kwanera igoro yekerenga kyomoyega bumwakoyoga olebade nebitambokero ao baimokire bune kyombe elyogokinie birengo byobokoreri. Change for industrial peace, stability and job creation. Huu ukiwa mwaka wetu sisi zote tunaelekea katika uchaguzi, timu yetu inasema ya kwamba tunataka amani viwandani na pia kuwa na nchi ambayo iko stable, ndio tupate serikali yako na serikali ambayo tunayoitarajia iwe na nafasi ya kucreate employment for the young men and women who are coming out of our institutions of high learning. Hii siku ni siku ambayo haikupatikana kwa urahisi. Tarehe 4 mwezi wa Mei 1886 kule Amerikani watu walianza fujo kutaka wafanyikazi walianza fujo kutaka kufanya kazi kwa masaa 8 kila siku. Na kama kawaida ilikuwa ni ngumu sana kukubaliwa na waajiri wakiungwa mkono na serikali ilikuwako. Na watu wengi sana wakati huo wakiwa na strike, wakati huo walitupiwa bomb na watu wengi wakafariki, Your Excellency. Kurengana na Atoli nigo bune kyombe ky'abakora imirimo bagenderete gukora buya asensemeyo nse y'oburai bwaye omurai bwense Uhuru Kenyatta asamwakira ngambuya mono asoko genderera gusira abakora imirimo. In this country has grown kuanza siku hizo za zamani mpaka sasa. Wizara y'abakora imirimo gwetera mugwasiri Simio Njerui nigonera eneketibu na wizara iyo nigendete kubika imirubirio yogosira abakora imirimo beserikali anene na koreta chinjera chinyinge ase kurengana nere wizara iyo gendete korosi imirubirio ya bene irigosira abakora imirimo na gukinia birengo byabo asensi itu ya Kenya. The Ministry of Labor occupies a very important part of our national development because of our mission to promote decent work, skills development, and sustainable job creation. In the fulfillment of our mission, the Ministry of Labor, through various departments and sagas, endeavors to inculcate a safety and health culture in workplaces, promote harmonious labor relations, social dialogue, and fair labor practices, and also provide policy guidance on national human resource planning, development, and utilization. The ministry promotes productivity and enhances national competitiveness. We also ensure there is adequate supply of relevant skills to the industry through industrial training,
and also develop and implement reviews of labor market policies, legislation, programs for employment and sustainable job creation. Boigo asomoyego yu murikio bwekiombe gya kotu France Tony gobona atogetie serikali anena semirubiri yogosira ensemo y'abakuri mirimo asensi itu ya Kenya siboigo amotayiti murai bwensuru Kenya buna ekarago gukora chintunde cya ibere cy'uburayi buno murai bwensi ya Kenya nabo nandara irane eri gukorera abakenya emirubiri yogoseme gukora emirubiri ende ase serikali yensi ya Kenya karate buna nigabarayi bande baraenda seuru konyorobo semia ekara kolire chintunde jaibere chokoba ase obisi. I know this being your part of the last functions for you to attend before you exit. You are the first president in this Republic of Kenya to exit while you are still young. And I know for sure that it is just, you are just going on leave. After fulfilling the requirement of our national constitution, that after 10 years, if you have served, you can as well exit, and let others also try to do what you have been doing. That does not mean you can't come back. Abunongo iko mweli wa mangana ito abono mambia amurobirwe gasense Ensakia mangana maya nyira na jikora gachinze isano ibiri cyamba sunu ko yanyora ywa mona mange unatwenda ko yasangire ko inchin Kongo inye chense iri nyimo cyasugusoma na bosongo bwate tariki jikora gachinze isano ibiri no konyora ywa mona mange ime ya Ndizi TV ne robwan sumusi nyira na bakwenda kutubwati asense mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News wa sense ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News na bako tweet @Ndizi TV News karengeli kyao ketume gwetera se namba iraseski ni ayura butanda na daso mutumoko ingoirana indinya ingoirana no mogeni ase studio anene karodi kudia chuma tatu botambe tuzitwa kwanira igoro ya siasa na magendo ritkurero igombo to muswati ukuriye kiro kyobo chumba asebunge ya kitutu chache South Cynthia Toel yo abange bamete buna omwana igonto cyukwanira mangana siasa bono libolia ondaga ni libongo ko boli mwanchu muri uranyare ko kwenda gutuma lichibulia ugo sebuno manyete ninge kogera gusi omusubati atanya go choru ko bo muchumbe nyura na gusi musubati atanya go choru ko bo muchumbe ase chibunge chito 13 county ya Nyamira moneli ya ene ya Kisi igo inkioro jina musubati atanya go chore lukwe ulibaga ko bo muchumbe asorongo rwa gusi ayuna mangi ni utujuga kwanira katogo swaso murubiri siasa na magendero asika ketaria ke kurubono gusika ke to kwenda sumu mokeo to kwirana to kwenda siasa na magendero unapotamberia dariane Brighton Makori. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakira nikirundekerene nago kurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo